Donc, azul fell-awen, azul akk d aḥmayan, wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul, qqleɣ akken kan i d-newweḍ lxedma, nečča ciṭuḥ rapide. Ǧǧa d-awiɣ yiwen. I Remḍan-agi ṣeddqen-iyi-d lkas n ccrab dɣa n ṣṣeḥ. Mačči d widak uyefki. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. A tawaɣit-ik a yul, tessnem-tt akk tagi? A tawaɣit-ik a yul, izem iquqer-it weɣyul. Ḥaca. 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 Xaṭer yif-iten weɣyul. Ḥacakum widak. Syan s leǧwameɛ ur ɛeddan ara. Syan s tɛerbubt di lakulat ur ɛeddan ara. Syan s lmut s rṣaṣ i warrac-nneɣ ur ɛeddan ara. Sfesden tilawin-nneɣ ur ɛeddan ara. Zik zzenzen ula d tiḥdayin d warrac. Zlan Dihya, ulac acu ur nexdimen ara. Wa nfan-t, wa ɣban-t, wa la décennie noire-nni, ẓram acu texdem, acḥal i mmezlen deg yitran. Ur ɛeddan ara. Ṣerɣen-aɣ. Ur ɛeddan ara. Gumman ad d-afen une solution. Uɣalen truḥ-asen-as-id tikti. Tiḥerci-nni n Butefliqa. Enfin, akk-lli, ad ttekkin akk. Iyyaw ad wen-iniɣ, ad sen-nxedmet lestad bien, bac i nekkni s Izzayriyen ad nettruḥu ar tmurt taqbaylit s ddreɛ n lɛebd-inna. Yerna ad d-ruḥen ad ɣ-ttcekkiren, yerna ad ɣ-d-heggin lmakla di Remḍan. Bac ad d-fken une image belli attan Tizi Wezzu, Tizi Wezzu kan i ken-yerḥan, ɛni Tizi Wezzu kan i d tamurt taqbaylit? Acḥal yellan n tmura? Ya Allah, ṭwabel n Remḍan, inselmen iqbayliyen rebḥen, inselmen n waɛraben rebḥen, rebḥen akk. Ipolitiken n waɛraben d iqbayliyen rebḥen. Lfutbol rran-t d politique. Politique religieux. C'est-à-dire, sxelḍen-tent akk. Lmux n Uqbayli ass-agi, ur ẓriɣ akk amek, win iruḥen akk ar din, yettɛeggiḍ a sidi, l'Algérie, yewwi drapeau, waya, ur ẓriɣ akk meskin d acu-t. Ar zdat 30, ar deffir 40. Yeɛweq anda, تحيا الجزائر. Qat d aqbayli nekkini. تحيا الجزائر. D aqbayli nekkini. Vive la, abba, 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 ya win ar lḥebs. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Bɣiɣ ad d-iniɣ vive le MAK, ugadeɣ yiwen ar lḥebs. Bɣiɣ ad d-iniɣ vive la Kabylie. Ayen i tugadeḍ, ẓriɣ d acu xedmen, irgazen ulac-iten, lmut-nni n uqjun-nni-nsen, wwin-ten condamnés à mort, ulac-iten! Yella win i t-yenɣan. Imi yuker ḥeḍreɣ, imi yeggul umneɣ. D ayen tettum a Leqbayel, ah? Wwin-awen-d l'équipe nationale, si d-refdem tura kunwi. Ah, anda nniḍen akk ur tt-rfiden ara. 5 juillet, uca yella. Anda d-ikker football algérien. Ma leɛben dinna, d asdegdeg. Ur d-yerfid ara تحيا الجزائر. Lestad Tizi Uzzu ad d-yerfed تحيا الجزائر. Ad iẓẓan. Xedmet ayen i wen-iɛeǧben. Ẓer d acu mazal ad ɣ-txedmem. Uqbel ad kfun lekwaɣeḍ, l'indépendance, lestad ass-nni, aɛṭiken ṣṣaḥa txedmem-aɣ. C'est un plaisir. Wallah, ad nesɛu l'équipe nationale kabyle, ad nleɛb abalun, meqqar. Ha nufa-d theggam-aɣ-t, meqqar tefkam-aɣ-d ciṭuḥ akka, wayen imeɛnen. Mazal ilaq ad ɣ-txedmem l'aéroport. A Tebboune, ad c-negriḥ, ad c-mleɣ yiwet lḥaǧa. Ma tebɣiḍ ad tkecmeḍ la Kabylie, xdem-as l'aéroport. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ, tenɣiḍ tamurt taqbaylit, c'est bon. Xaṭer l'aéroport a Tebboune, akk les Algériens, même Iqsenṭina ad d-iruḥ, neɣ di Beccar, di Wehran, ad d-yers dinna i Tizi Wezzu. Ɣleq akk lmaṭarat-nni i tesɛiḍ di lɛaṣima. Ɣleq-iten akk. Ɣleq-iten. C'est fini. Ad ttrusun akk dinna ɣur-neɣ. Meqqar ad tili lxedma. Meqqar ad ken-nkabilizi. D aya kan i ɣ-ixuṣṣen. Ixuṣṣ-aɣ l'aéroport. Amek Wehran tesɛa l'aéroport? Ha? Tlemsan tesɛa l'aéroport. Lkumca. Rebɛa medden i izedɣen din. Ha? Amek akka? Acu tesmuḥeqranit-agi? Nekni ur nxeddem l'aéroport. Xedmeɣ l'aéroport. Ayɣer akka bac ad nruḥ ɣer Tizi Wezzu, alamma ɛeddaɣ ar ɣur-k, ar lɛaṣima-inek, Lǧazair una? Ay tfuṭiḍ, ay txedmeḍ les empreintes, akken i k-yeɛǧeb ay txedmeḍ. Ayen i tettawiḍ ara kan dinna i l'aéroport Tizi Wezzu, xlaṣ. Meqqar d tamurt-iw. Ayen. I tura d acu tettraǧuḍ? A Si Tebboune, acu tettraǧuḍ? Acu tettraǧuḍ? Acu tettraǧuḍ? Arǧu kan, xaṭer ur ttxezzireɣ ara les commentaires. D acu tettraǧuḍ? Ayen ihi da. Xedmeɣ l'aéroport, yekfa lfilm. Ẓriɣ d acu tugadeḍ. Tugadeḍ lMAK mliḥ, mliḥ. Akka i tettergigiḍ, akka, akka. Amek, lMAK, ass-a n wussan-a, les espions, les espions teččur ddunit. I Fransa, Fransa acuɣer i tt-tcewwleḍ? Flaǧa lMAK, d aya. Wallah, ma iḥemmel-iken, a les Algériens, a les Kabyles Algériens, wallah, ma iḥemmel-iken Tebboune, ma tḥemmel-iken akk ddewla-inna, adabu-inna afuḥan. Waḥeq Rebbi, ad tcewwlem Fransa, c'est-à-dire, cenǧaɛen-ken-id ad tcewwlem Fransa, ɣef laǧal lMAK, c'est tout. Parce que di Fransa, on est bien, tella la liberté d'expression. Nezmer ad d-nini, nezmer ad s-nehḍer akka i Tebboune akken i ɣ-yeɛǧeb. Mais dihin ur tezmireḍ ara, même pas ad tketbeḍ i Facebook. Ahat lukan ad tmerkeḍ taḥya Tebboune, tettnak fell-ak. Acu k-yewwin ad t-id-tiniḍ wawal-agi? C'est que yella wacu yellan, yella wacu tebɣa ad d-tiniḍ. Ma tregmeḍ-t-id terwi, ṭṭef aqemmuc-ik tessusmeḍ, ayen, ah! Ayen d afellaḥ d mmi-s nekkini. D win yettaṭṭafen imi-s, ala. Mačči deg uɛerqub i ttɛiciɣ. Mačči lexla i nettɛici. Mi ara iliɣ di lexla ttaṭṭafeɣ imi-w, parce que aɛeggaḍ neɣ qqim ulac wa ad d-islen. D lweqt n lxedma ad xedmeɣ ad neqceɣ. C'est normal ad ṭṭfeɣ imi. Am imi kfiɣ lxedma, ad ruḥeɣ ar temdint, ad ẓreɣ imeddukal-iw, ad hedreɣ ayen i yi-iɛeǧben, ad d-iniɣ ayen i yi-iqerḥen, neɣ ala? Aḥlil. Aḥlil, aḥlil. Tura, aṭas, aṭas i ẓriɣ belli yeffeɣ-iten leɛqel. Aṭas i ẓriɣ yeffeɣ-iten leɛqel ɣef laǧal n 4 avril-agi. Am les Kabyles algérianistes-nni, am yinselmen Kabyles, am iɛerbuben-nsen, am ddewla-agi. Beaucoup plus ddewla-agi. Wamma wigina d ičewčiwen, acu zemren ad xedmen? Ils peuvent rien faire. Ulac. I lxaṭer-ik a Tebboune Cengriḥ. Ha? Ya Si Tebboune, yerḥem baba-k, yerḥem baba-k, s taɛrabt, ẓriɣ isem-is akken, نسحقاقو المطار، نسحقاقو المطار كبير جدا، كيما الاستاد الملعب هذاك، كيف كيف، ديرهم كيف كيف، الملعب هذاك، أرواحوا، انتم ألجيريا، ومن بعد نديرو لكم les visas، ومن بعد بلا ربكم، كي تدخلوا تيزي وزو، تفرج الماتش بالفيزا. نوري لكم واش راكم ديروا. ها؟ Rira bien qui rira le dernier. Qqaren-ak, chaque pluie a son beau temps. Ha nesseɣlim-d ageffur fell-aɣ. I tefsut-nni, i unebdu-nni, ɛni tǧehdeḍ yiwet la saison i yellan di ddunit? Aṭas. Am ussan. Illa samedi, illa dimanche, illa lundi, illa mardi, illa mercredi, illa jeudi, illa vendredi. Xas kif kif-iten, ma ur ttemcabin ara, amek ara k-id-af? Ḥaca d acu ur nettemcabi ara mliḥ mliḥ, ḥaca les quatre saisons-agi. Tafsut tban, lexrif iban, ccetwa tban, anebdu iban, ḥertadem iban. Ah? Anẓar, anẓar iban, yennayer iban. Tu vois? Amek ara tekkseḍ tura akk annect-agi kečči? Ur tezmireḍ ara. Daɣen netta, un peuple yeḥwaǧ akk tigi. Ma tekkseḍ-as tigi, kečč aql-ak ḥaca imeṭṭawen i s-tettakeḍ. Alors qu'un être humain, ilaq ad yeḍs, ilaq ad ineggez, ad ifreḥ, ad icḍeḥ, ilaq ad iɛeggeḍ, ad ineffes, ad irespiri, ad ikspiri. Keččini, tɣelqeḍ aqemmuc-is, yettrespiri s wanzaren, yettikspiri s wanzaren. Tɣelqeḍ-as allen-is, yettwali kan 2 mètres. Cuddeḍ-as iḍarren-is, ur yezmir même pas ad iḥerrek, ad yazzel. Ayen a Tebboune, ah, d acu-t ccɣel-agi? Yerna ḥaca tamurt taqbaylit i k-iceɣben. Les projets-inek akk d tamurt taqbaylit. Ah, les projets, les présidents de la République. Mačči ruḥ cudd-as iles-is i Ḥmed Aberkan, kkes-as taqbaylit, efk-as l'anglais, neɣ efk-as taɛrabt. Mačči d wagi les projets du président de la République. Ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ yiwen ttejra. Ḥurr ɣef yiman-ik, mazal aẓar s wadda. Aɣ-as neɣ qqim. Kečč ad tgezmeḍ zeɛma, tgezmeḍ ttjur. Mi llan iẓuran. Llan iẓuran, ur tezmireḍ ara, ur tezmireḍ ara ad tfakeḍ tamurt taqbaylit kečči. Ur tezmireḍ ara ad tfakeḍ Imaziɣen neɣ taqbaylit. Ur tezmireḍ ara, ay a Si Tebboune. Nekni diɣ ur nezmir ara ad ken-nfak s Waɛraben. C'est normal. Nekni, on vous a rien interdit. Mais vous, vous nous avez interdit tout. Kra n wayen yebɣa uqbayli, tenterdiḍ-as-t. Acu ara k-d-iniɣ? C'est grave. Aha, a sidi, txedmeḍ les drapeaux, txedmeḍ, ah, drapeau, ɛni d l'Algérie? Déjà, drapeau-nneɣ ma tsetḥiḍ ad tt-id-temleḍ. Teẓriḍ wi tt-ixedmen, teẓriḍ ansi d-kkan, teẓriḍ anwa tt-, mais c'est pas possible, ça. Ah, d imensi-nni n Remḍan, d imensi-nni, amek akken i s-qqaren, ma yedden ccix, i txedmem dinna akk, ad win ara imesḥen taqbaylit. Jamais de la vie. Allah, rien du tout. A taqbaylit toujours tleḥḥu, toujours tella, yerra terfed lqedd-is. Tineslemt di la Kabylie. La politique au ballon di la Kabylie. Ayen ur txeddmeḍ ara politique i Constantine, le club n Constantine, ayen ur txeddmeḍ ara drapeau n Lezzayer dagi? D nutni mačči des Algériens. Ah, les Constantinois, c'est pas des Algériens. Les Djidjiliens, c'est pas des Algériens. Oh, mačči, ils sont pas algériens. Acu ssiɛqa-yagi? Ayen d Tizi Wezzu kan umi txeddmeḍ ɛinat-nni, Ǧazairun, ayen, ayen, yeffeɣ-ak leɛqel ɣef Tizi Wezzu-in. Ɛrebbi, ur tezmireḍ ara ad s-tɛerbeḍ am kečč am terbaɛt-ik. Nekkni nettsetḥi s taɛrabt-agi, nettsetḥi. J'ai honte, j'ai honte de parler ta langue. J'ai honte de cette langue. J'ai honte de ce mot algérien. Setḥaɣ yes. Axaṭer, vous n'avez rien donné. Vous n'avez rien donné. La réputation-nwen diri-tt. D acu i txedmem akka? D acu tesnulfam? Ḥaca takerḍa, rregmat, lexdiɛa, la poubelle, les égouts, ilefḍan. D aya. D acu akka i ɣ-d-tewwim akka? Ruḥ kan bnu axxam s ddjaj. Ad nwali acḥal ara yeqqim. 30 secondes yerreẓ, yettwaker. Ixxamen-nwen akk s les barreaux, ayen ssiɛqa, quatrième étage iɣelq-d akk, ayen s l'abat-jour, ula d ṭṭwiqan kksen-t. Ayen, ah, s lxuf. Donc, c'est normal. Arraw-ik, arraw-ik, arraw-ik-agi i tekkateḍ akka, tḥeqqreḍ akkagi, umi tekkseḍ kullec di tmurt-nsen, ad tferḥeḍ Ǧazairuna, ha? Tesɛa zeɛma, teǧhed zeɛma, tesɛa. Ttmaten-ak akk i lebḥer. Akk les jeunes akk mmuten i lebḥer. Acu wacu i d-yeqqimen tura? Rewlen-ak-d akk. Mačči ḥaca Leqbayel i k-d-irewlen, rewlen-ak-d akk. Wid akk i tesɛiḍ inek akk. Taḥya Lǧazair, ula rewlen-ak-id. Ula d inselmen-agi, Kabyle, Algérien, muslimin, baɛtisten, neɣ acu-ten, rewlen-ak-id. Atna akk dagi di Fransa, neɣ di Marikan, kul yiwen anda yerra. La preuve, tkerheḍ-ten. Ayɣer? Ceggɛen-ak-in. Arraw-ik ceggɛen-ak-ten, ula ad ten-tqableḍ s 10 ifassen. Iyyaw ad nemɛawan, ad nxedmet l'Algérie. Keččini terriḍ-ten-id i l'avion. Tugiḍ ad ten-tawiḍ. Kečč, président de la République, yugin arraw-is. Ah, mais c'est pas possible, ça. Acu akka keččini? A xuya, amek ara k-ḥemmlen? Amek ara k-défendin ass-agi? Pourquoi? Nutni di bɣan, imi ten-id-terriḍ ferḥen. Xaṭer dagi i ufan iman-nsen, mačči dinna. Ufin ara iman-nsen ɣur-k. Donc, même win ara nḍeggren ad d-yuɣal. Xaṭer diri-ken. Xaṭer ur txeddmem ara tamurt-nwen. J'ai pas de leçon à te donner. Tu as beaucoup fait bac ad teṭṭfeḍ lposte-agi de président, u yerna ur tessawḍeḍ ara, ur tezmireḍ ara, aql-ak tuɣaleḍ d akumidian. I le monde kamel ad ttaḍsan fell-ak. Tuɣaleḍ d dictateur, ma tettgallaḍ ɣef lɛibad. En tant que président, ur tesɛiḍ aucune démagogie, ur tesɛiḍ la politique, ur tesɛiḍ rien du tout. Ur tessineḍ ara akk acu ad txedmeḍ akk. Wacu txeddmeḍ? Ah, ini-yi-d d acu txeddmeḍ a sidi. Aql-ak-id deuxième mandat. Qu'est-ce que tu fous? D acu txeddmeḍ akka? Mlaɣ-id. Txedmeḍ lǧameɛ. Lǧameɛ i txedmeḍ. Winna ǧeɛleɣ ma d inselmen i t-ixedmen, mačči d keččini. Ah, Lkaida i t-ixedmen, akked d widak akkenni, ah. Ljian i d-tesnulfaḍ akk-lli, lfis-nni, d widak i t-ixedmen. D widak i d-ijemɛen iṣurdiyen, i yettakren les banques, sṭerḍiqen les banques, i lweqt-nni n 90. Sṭerḍqen akk anda tella la poste, sṭerḍqen anda tella la banque, ay iṣurdiyen-nsen akk widak. Acu txedmeḍ akka kečči? Ah, akka efk-iyi-d la facture, melmi akka txellṣeḍ duru keččini, nutni i ixellṣen. Takerḍa n leǧwameɛ akk-lli 20000, ila, Allahumma ḥemd Rasulullah, ad s-tefkeḍ 20000. Ma tzewǧeḍ hakka ccix, ma tfyunsiḍ hakka ccix, ma temmuteḍ hakka ccix, ma txedmeḍ tameɣra hakka ccix. Anda llan iṣurdiyen akk-nni leǧwameɛ? Anda akka llan? Tefkiḍ-aɣ axeṣṣar. I leɛnaya-k a Si Tebboune, ma ulac uɣilif, xdem-aɣ l'aéroport i Tizi Wezzu. Ad tuɣal d la capitale-inek a sidi, nefka-yak-tt, l'essentiel xdem-aɣ-tt. Xdem-aɣ Tizi Wezzu bien. Ur tt-sserɣay ara. Ẓriɣ tura, neḥna amkan akk i tesserɣeḍ akk, ahat d annect-agi lmeqsud-ik, c'est-à-dire, c'est normal, qui ne risque rien n'aura rien. Txedmeḍ, tesserɣeḍ, a sidi, tenniḍ-as ad xedmeɣ, ayen atan tarmac annect leɛjeb, les hélicoptères-inek, lɛesker-ik, telwaḥent dinna, ah? Les voyageurs-inek algériens, ad ten-tawiḍ akk ar din, din ara ttrusun. Yernu nutni avec plaisir ad d-yers seg udrar n Ǧerǧer ɣef yiman-is. Wala ad d-yers di tmurt-is. Surtout terram-aɣ ur neswi ara. Ur nesɛi ara nnif, ur nesɛi ara lḥerma. Am urgaz am tmeṭṭut. Terram-aɣ d icifunen. Xaṭer tufam ixbizen. Tufam bwabwa di la Kabylie, tufam aɣrum. Tettettem lɛibad am les baguettes i ten-tettettem. Ma d wid ur tezmirem ara ad teččem, ad terrem ar lḥebs. Nekkni nugad ad aɣ-teččeḍ, nerwel-d. Teɛreḍ akk amek aɣ-teččeḍ, la génération-nneɣ. Ddewla-inek teɛreḍ amek aɣ-tečč. Il n'a pas pu de toute façon. De toute façon, ayen txedmeḍ akk ad txellṣeḍ. Surtout la Kabylie. Kra n win i s-ixedmen lḥaǧa, ad ixelleṣ. Xeẓẓer-iten akk. Kra n win ara ikerhen aqbayli, ad ixelleṣ. Xeẓẓer-iten akk ad ttxelliṣen. Kra, ddeɛwessu n tmurt taqbaylit tuɛer mliḥ mliḥ. Tuɛer mliḥ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. A wen-d-iniɣ, wigi iruḥen akk ar lestad, yeqqen-d s teqriḥt, ma kunwi d irgazen. D ara wen-d-iniɣ, wigi ixeddmen akk ṭṭwabel, tettawim-d iṭeḥḥanen am widak setten dinna, i tmurt n Tizi Wezzu, ucayel-llah, i la Kabylie, wwim-d akk rrxas am widak, tefkim-asen ččan, ara ken-nehni sserɛayen-ken, ctaqen-awen duru, aql-aken daxel la misère, ula d sbiṭar ulac-it, annect-nni akk iḍebsiyen, lukan 10000 i yiwen, ad tebnum sbiṭar, ad d-taɣem ikumya les pompiers. Tesɛam iṣurdiyen, tferqem, tferḥem, ad tesmit, ad tcumum deg umeɣbun uqbayli meskin, bac ad ten-tefkeḍ i iɛerbuben inselmen ad ten-ččen. Ḍaɛ ma tsetḥam, ma tettneḥcam. Aḥlil. Allez, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.